Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv los yog tsoom mloog txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv yuav los mus tham txog ib zaj dab neeg los yog ib zaj sab sij huam rau peb tau mloog ua kev lom zem nyob rau saum huab saum cua no. Zaj sab sij huam no kuv tsuas muab tham rau peb tau mloog ua kev lom zem nyob rau lub sij hawm no xwb. Yog li ntawd, peb sawv daws los mloog seb kuv ho muab zaj sab sij huam no tham thaum pib mus txog thaum xaus es kuv yuav muab tham tau zoo li cas ne yom. Yog li ntawd peb sawv daws los mloog tau. Nyob rau ib lub zos Hmoob, lub zos Hmoob no nws kuj yuav muaj coob coob yim Hmoob los nyob ua ke, Hmoob Yaj, Hmoob Xyooj, thiab lawv ntau ntau yam Hmoob thiab yom, nrog Nplog nrog pov thawj nyob ua ke tib si. Nyob rau hauv lub zos no kuj muaj ib tug txiv ntxawm, nws ua txiv ntxawm Pov. Nws kuj yog nyob rau hauv lub zos hauv thiab. Tus txiv ntxawm Pov no nws kuj yog ib tug neeg uas nyiam yos hav zoov los yog ib tug neeg muaj hmoo txog ntawm yam kam mus yos tua tsiaj los yog yos hav zoov ntawd. Ces nws kuj yog nyiam nyiam mus yos hav zoov ces nws kuj yog mus yos hav zoov txhua txhua xyoo xwb. Lub caij uas ua liaj ua teb tag nrho ces nws yeej mus yos nws hav zoov lawm. Ces tej me nyuam, tej poj niam me nyuam ces lawv kuj ua lawv liaj lawv teb. Ces tus txiv ntxawm no nws kuj mus yos nws ua si mus rau puag tim ib thaj hav zoov uas loj uas yog Vaj Pov lawv tej qub tshav rog thaum ub uas lawv sib tua los yog lawv ua tsov ua rog. Nyob rau thaj hav zoov ntawd mas ib puag ncig ntawd yeej deb kawg nkaus li. Mus ntawm tus txiv ntxawm Pov ntawd lub zos ntawd mus rau puag tim thaj hav zoov tid kuj yog siv sij hawm li ib hnub ntawd. Ces tus txiv ntxawm no lawv mus yos hav zoov ces lawv kuj yog caij tsheb cav mus li ib tav su. Ces lawv coj tsheb cav mus tso tom ib nrab ke tod xwb. Ces lawv kuj yog mus ko taw ntawd mus rau puag tim uas thaj hav zoov lawv mus yos ua si tid kuj yog ib tav su thiab. Ces tus txiv ntxawm Pov no nws thiaj li tau mus yos ua si nyob rau puag tid. Ces nyob rau thaj tsam tid mas npua teb, kauv thiab tsiaj lwm yam, cov tsiaj phem kuj tseem tshuav coob kawg nkaus, nyuag tsov lauj, nyuag dais lauj, kuj tseem muaj coob coob kawg nkaus li. Ces tus txiv ntxawm no nws kuj yog Vaj Pov lawv ib tug qub tub rog thaum ua tsov ua rog nyob rau teb chaws no thiab. Ces tej qub tshav rog no nws kuj yog tau mus ncig los yog mus tau pom tej nyuag ncauj ke los yog tej kev mus hla hla tej nyuag roob tej nyuag hav ntawd txhua. Ces nws kuj ib leeg nws kuj tau mus yos ua si, ces raws Vaj Pov lawv tej qub kev thaum ub uas tej tub rog lawv tau mus mus hla hla mus mus los los. Nyob rau lub sij hawm ntawd kuj yog lub nyam uas cog liaj tag nrho uas lub 6 hli 7 hli ntawd uas caij ntuj nag. Ces txiv ntxawm Pov nws kuj tau mus yos ua si nyob rau puag tid lawm. Ces thaum nws mus nws kuj mus hla kiag rau ntawm ib lub dawm roob uas ntsia ntsoov rau cov Hmoob thaum lawv lub qub zog nyob rau hauv lub kwj ha. Tus txiv ntxawm no nws kuj tau mus txog rau hauv lub qub zog hauv. Ces nws kuj tau mus ncig rau Hmoob lub qub zog hauv tag lawm. Ces thaum nws mus txog rau hauv ces twb yuav tsaus ntuj lawm. Ces nws thiaj mus txog ntua rau tim chaw yos ua si, chaw yos hav zoov tid, ces nws kuj tau mus so rau tim. Ces tus yawm txiv no mas nws yog ib tug neeg nyiam yos hav zoov, Ces nws yuav pw rau hav zoov ces nws yeej nqa ib lub u, yog lub vais vias na. Ces nws yeej coj mus dai rau saum ntoo pw saum ntoo xwb. Ces tus yawm txiv no kuj yog ib tug neeg uas siab tawv kawg nkaus, yeej tsis nco ntshai dab tsi li. Ces thaum nws pw saud lawm, ces kuj tsis muaj tsiaj dab tsi los phov txog nws thiab. Ces nws kuj yos yos tua tau nyuag tsiaj me ntsis ces nws kuj rov qab mus tsev lawm. Ces thaum nws mus txog rau puag tim uas ib tug ntug dej ces ua cas nws saib rau sab pem tus ntug dej ua cas muaj tib tug kauv mas haus dej, tib tug kub mas ntev tsis ntev. Ces nws thiaj tau tua phom ces kuj tua tau tus tsiaj ntawd lawm, tua tau kiag tus kauv ntawd lawm ces nws kuj ev tus kauv ntawd los mus tsev. Ces twb tau ib ntus tom qab no ces nws thiaj li rov qab tuaj mus. Nyob rau lub sij hawm ntawd mas kuj yog cov txiv hmab txiv ntoo siav siab lawm, ces nws thiaj tau tuaj mus zov cov niag txiv lawv txiv ncuav pias loj loj luaj nkaus lub nrig, nws txiv lub txiv ntsuab ntsuab nws siav los liab liab na yom. Ces lawv kuj nyiam nyiam tuaj mus yos ua si thiab rau lub caij ntawd. Ces tus txiv ntxawm Pov no nws kuj tau mus yos ua si rau ntawm thaj chaw uas twb tsis tau txog tim qhov nws ib txwm yos thiab. Ces nws yos ntawd li ib hmos ces nws mam li sawv kev ntawd mus rau puag tim thaj chaw uas nws ib txwm yos. Ces hmo ntawd nws kuj zov tsob txiv ntawd ib hmo. Ces kuj yog tsis muaj dab tsi los noj li thiab. Ces nws twb noj tshais tag lawm, twb yog npaj mus rau tim nws qhov chaw yos. Nws sawv sim tab tom yuav los mus, ces muab nws rab phom ev kiag rau nraub qaum, ces nws los mus, los mus yuav luag dhau tsob txiv ncuav pias ntawd, ua cas nws hnov lub suab sab uas tsuj tsuj khaub uas yog mob mob los zig zuag zig zuag yam li ib tug tsiaj loj heev los li. Ces nws tig loo rov qab mus saib rau sab nram tsob txiv, nyob rau sab tom tsob txiv ib sab tod, cas los tib tug dub nyoos uas maj mam nkag nkag uas taub ntswg uas swb tib tib av los, tshwb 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 los yuav luag ti ntawd. Nws saib zoo zoo ua cas yog tib tug dais, tib tug dub nciab. Ub, tus dais ntawd ho nyob rau sab tod, nws ho nyob rau sab tom no tab sis nws nyob ib nyuag siab zog rau pem lawm, ces tus dais ho tsis yog pom nws. Tus dais thiaj li los nce kiag rau tsob txiv. Ces tus txiv ntxawm no nws thiaj li hle kiag nws rab phom coj los nkaug kiag mas txwv tsa ua zoo zoo rau tus dais na. Ces tib phom rau ces tus dais ntawd poob nrov poog rau hauv qab ntoo lawm. Ces tus txiv ntxawm Pov no thiaj li hle loo nws tej nyuag hnab tso plhuav rau pem kheev ua rab niag phom dhia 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 los txog ntua ntawd ces cas tus dais ho tsis tuag, ces tus dais nkag tib co ntshav liab vog nqis hav rau puag nrad lawm. Ces nyob rau sab nrad ces kuj muaj ib co roob zeb ntau ntau, muaj qhov zeb ntau ntau qhov tsua. Ces nws kuj taug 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 mus ces tus dais nkag rau lub qhov tsua lawm. Tus dais ntawd mas yeej raug sab kawg nkaus li lawm, yeej teb ntsuab tso hauv ntag. Tab sis dais no mas nws thev thiab nws cov plaub tuab tuab ces tua mus tsis tob. Ces tej zaum yuav mus tsis txog qhov chaw tuag ces tus dais ho tsis tau tuag ces tus dais thiaj tau peem peem los nkag tau rau lub qhov tsua ntawd lawm. Ces tus txiv ntxawm no nws kuj taug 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 los txog qhov tsua ntawd ces Nws saib ub ntshe tus dais no yuav tsis sab heev lawm, ces nws thiaj kav liam, ces nws thiaj tau rov qab los mus, nws thiaj tau los mus yos rau puag tim qhov chaw yos tim no. Ces nws kuj tau los mus yos rau tid ib tav su dua ntawd. Ces nws xav tias twb tuaj ntev lawm thiab ces nws yuav mus ncig rau puag sab tim lub qab tsuas daj, ncig mus saib seb puas muaj tsiaj nyob rau sab tid, puas muaj kauv npua teb nyob rau sab tid. Nyob rau thaj tsam hav zoov loj loj ntawd mas cov kwj ha ntawd mas tib co hav tsawb liab xwb. Ces txiv ntxawm Pov nws thiaj tau npaj kiag nws cov khoom ces nws kuj tau mus rau puag tim lub qab tsuas daj tid lawm. Ces thaum nws mus txog ntua rau tid, lub caij ntawd tsuas yog tav thaj tsam uas 3 moos 4 moos ntawd xwb. Ces nws mus txog ntua rau ntawm lub qab tsuas ntawd, ces nws kuj xav xav zoo li kuj zoo li muaj tsiaj, tej qab tsuas ntawd mas dub lug cuag cheb, yeej tsis muaj ib daim nplooj khaub nyob hauv. Ho hneev npua teb thiab hneev kauv hneev sai ces yeej tsuj pawg lug, tej chaw pw tej nyuag tsau quav ces yeej pawg lug rau tej qab tsuas ntawd li. Ces tus yawm txiv no nws kuj tau xav hais tias nyob thaj tsam ntawd tej zaum yuav muaj tsiaj coob thiab ces nws thiaj li tau sawb sim raws kiag lub qab tsuas ntawd mus rau tod. Muaj ib lub niag qhov tsua zoo zoo nkauj ces nws thiaj tau hla kiag lub qhov tsua ntawd tawm plaws rau sab pem. Qhov tsua ntawd kuj mus tsis deb, thaj tsam li 20 30 mev ntawd. Mas qhov tsua loj loj tib lub kaj nrig tshwm plaws rau sab tod uas lub qhov tsua tho roob sab tod. Ces tus yawm txiv ntawd kuj hla kiag ntawd rau sab tod ua cas tshwm sim tav caij uas tsaus ntuj zuag kab npig quaj zom zaws lawm ntag. Yeej tsis hnov ib tug kab noog quaj li, tsuas hnov kab npig los kab kooj quaj zom zaws lawm xwb. Ces tus yawm txiv, Ub, ua cas twb nkag lub qab tsuas no twb tsis deb thiab na, cas tuaj tod tuaj txog tom no xwb ua cas tsaus ntuj sai tag npaum li ne? Ces nws kuj xav tias, Ub, tej zaum tuaj yeej lig lig lawm thiab ces ntshe tej zaum yuav tsaus ntuj thiab ntag. Ces lub sij hawm ntawd ces twb tav li lub caij uas noog los yog qaib nce chaw tag lawm ntag. Ces tus yawm txiv no thiaj li xav, Ub, ntshe yuav tsaus ntuj lawm, ntshe yuav rov qab los yuav mus tsis txog qhov twg, yuav tsaus ntuj lawm. Ces cia li so ntawm no, kaj ntug tag kis mam li ho mus lauj. Ces tus yawm txiv thiaj li nyob rau ntawm lub qab tsuas ntawd ces nws kuj mus sau cov niag khaub taws tsuag tsuag coj los rauv kiag twb ciaj lawm. Ces tsaus ntuj kiag uas qhov muag twb tsis pom deb lawm ntag, pom li ob peb dag ntawm hauv ntej lawm xwb. Ces tus yawm txiv ntawd zaum nte taws ntawd ces tab tom yuav ua npaj hmo noj ntag, ua cas hnov nrov khuj khuav khuj khuav sab tom qab tsuas tod los lawm. Tus yawm txiv yeej xav, Ub, tej zaum yog kauv los yog npua teb los ntag. Ces tus yawm txiv sawv tsees saib, ces thaum los kiag tom lub qab tsuas tod los muaj ib co khaub nti nti, ces yeej pom tib tug uas dub hnyoo uas zoo li tus npua teb los tod los lawm, uas zoo li tus dais. Ces yeej pom nab qaum ib nyuag tshoom ib nyuag tshoom ib nyuag tshoom los tod los. Cas los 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 ploj kiag rau sab pob tsuas tod lawm, ces cia li ntsiag kiag lawm. Ces yawm txiv xav tias tej zaum ntsiag tod tej zaum muaj kev nws mus nws hla mus rau qhov twg lawm, ces yawm txiv thiaj rov qab los zaum ntua. Ua cas hnov khaub nrov nkij nkuaj, nkij nkuaj zoo li muaj neeg maub los sab nram lub qab tsuas nrad los lawm thiab. Ces thaum maub kiag nrad los mus txog twb yuav ze ze ntawm tus txiv ntxawm ntawd lawm, ces txiv ntxawm mloog ces yeej zoo ib yam neeg los lawm xwb, tsuj khaub mus zij zuag zij zuag li muaj li neeg los. Ces txiv ntxawm Pov nws sawv tsees mus xauj seb yog leej twg, muaj neeg leej twg tseem tuaj mus yos hav zoov tuaj txog tej ntawd thiab. Ces nws thiaj sawv tsees mus saib zoo zoo, yog tsiaj ces nws mam li tua, yog neeg ces nws yuav saib zoo zoo tsam yog neeg. Ces nws sawv tsees los saib zoo zoo ces los tshwm plaws li ob peb dag ntawm txiv ntxawm Pov ntawd xwb. Ces txiv ntxawm Pov saib ua cas yog ib tug hluas nkauj Hmoob uas hnav ib ce tsev ris tsho tshiab tshiab dawb paug, ntoo pas zoo nkauj uas siav sev liab ploog, ev ib lub kawm qaib rab nyuag txuas thiab. Ces los nrad los tshwm plaws rau ntawd. Ces nws twb tsis pom txiv ntxawm Pov. Ces txiv ntxawm Pov thiaj li hu tias, Ua cas tus muam twb lig tag npaum li no lawm es cas koj tseem tuaj txog ntawm koj? Twb tsaus ntuj no es koj tseem yuav tuaj mus dab tsi? Ces tus hluas nkauj ntawd cia li teb txiv ntxawm Pov tias, Twb yog kuv tuaj mus nrhiav zaub noj xwb os, es kuv thiaj li tuaj nrad tuaj txog no ces thiaj tsaus ntuj lawm xwb. No ces tus txiv ntxawm Pov ntawd kuj xav hais tias nws kuj yog neeg tiag tiag thiab, tsis yog nkauj Hmoob caub fab lawm xwb ntag. Ces txiv ntxawm Pov thiaj li nug tias, Yog li es nej lub zos nyob qhov twg, twb tsaus ntuj tsam no es koj tseem tuaj txog ntawm no? Ces tus hluas nkauj ntawd thiaj teb txiv ntxawm Pov hais tias, Peb lub zos nyob rov sab roob sab tod lawm xwb. Yog cas koj ho tuaj mus txog ntawm no thiab tus txiv ntxawm? Ces tus txiv ntxawm Pov thiaj li teb tias, Twb yog kuv tuaj mus plob hav zoov xwb, yog nej lub zos nyob sab tod no puas kam coj kuv mus saib? Ces tus hluas nkauj ntawd thiaj li hais tias, Tau mas, yog yuav mus saib no los yeej tau kawg, tab sis mas koj tos kuv mus nrhiav khoom noj los tso, kuv mam li los coj wb mus saib. Ces txiv ntxawm Pov yeej cia siab tias, Ub, tej zaum yog nkauj Hmoob caub fab li lauj. Ces txiv ntxawm Pov thiaj tias, Ua li mas yog li ces twb yuav tsaus ntuj no ces koj mus nrhiav zaub noj ces nrhiav tsuag tsuag los, los kuv ib leeg xwb ces kuv tuaj mus plob hav zoov tab sis tuaj txog ntawm no ces tsaus ntuj ces kuv thiaj so no lawm xwb. Yog tias nej lub zos nyob ze ntawd no ces kuv nrog koj mus, kuv mus so tim nej lub zos tid, es kaj ntug kuv mam li ho mus yos ua si toj mus plob hav zoov dua. Ces tus hluas nkauj ntawd cia li tshawb hlo ntawd rau sab tom qab tsua tod lawm. Ces txiv ntxawm Pov thiaj li rov qab zaum ntua rau ntawd. Ces txiv ntxawm Pov thiaj li ua tsuag tsuag hmo noj tag nrho, ces twb tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag lawm ntag. Ces txiv ntxawm Pov xav xav, cas tej lub hav zoov loj tag npaum no es tseem muaj Hmoob nyob thiab ne? Cov no ntshe yog cov Hmoob thaum ub lawv khiav ua Hmoob Caub Faj ntshe lawv nkaum tsov nkaum rog nyob rau ntawm no ntag lauj. Tab sis Vaj Pov lawv twb tawm tau teb chaws tau ntev kawg li lawm, ua cas cov Hmoob no lawv ho tsis tawm los mus nrog lawv nyob rau teb chaws kom vam meej los yog nyob kom ze kev ne? Ces txiv ntxawm Pov xav xav li ntawd tag nrho, ces tus hluas nkauj txawm siv tshwm plaws kiag rau ntawd. Ces txiv ntxawm Pov twb tsis nco qab pom thiab. Ces tus hluas nkauj ntawd thiaj li hu kiag rau txiv ntxawm Pov hais tias, Txiv ntxawm, koj yuav mus saib peb lub zos ces mus lauj. Ua rau txiv ntxawm Pov ceeb tib plhaws. Ces txiv ntxawm Pov thiaj li sawv tsees los, Ua, tus muam, koj twb los los? Yog li nej lub zos nyob hov deb ntawd? Ces tus hluas nkauj ntawd thiaj tias, Ua, kuj nyob tsis deb thiab, mus ib nyuag pliag zog xwb ces txog lawm. Ces txiv ntxawm Pov kuj xav tias ntshe Hmoob Caub Fab ces twb npaj zoj zeeg yuav mus nrog tus hluas nkauj ntawd mus saib lawv lub zos lawm ntag. Ces txiv ntxawm Pov tseem xav zoj tias mus tod los ib tsam tsis tau tham lawm ces kom nyob ntawm no sib tham txaus no ces mam li mus. Ces txiv ntxawm Pov xav zoj li ntawd ces txiv ntxawm Pov thiaj li hais kiag rau tus hluas nkauj tias, tus me ntxhais, mus tom nej tod puas yuav muaj hluas nkauj tham mas? Kuv xav mus tham hluas nkauj Hmoob tom nej zos tod tab sis mas puas muaj hluas nkauj, yog muaj hluas nkauj no kuv mam li nrog koj mus. Ces tus hluas nkauj cia li hais kiag rau txiv ntxawm Pov tias, o, hluas nkauj xwb mas coob heev li os. Cov uas hluas nkauj los yeej tseem muaj, ho cov poj nrauj poj ntsuam yeej muaj coob coob ntau ntau kawg li. Yog ntshe koj tsis nyiam xwb, yog koj nyiam no mus tham me, lawv kuj yog coob coob tas zog li os. Kuv los kuj yog ib tug poj ntsuam lawm xwb thiab. Yog koj nyiam no tham kuv los yeej tau kawg. Ces txiv ntxawm Pov cia li xav zoj, ab, yog li ces kuj rau nws tham, yog li nws twb tsis muaj ces cia li tham no ces kom nws nrog kuv pw no tib hmo los pob. Nyob no pw ib hmos sib tham ntawm no xwb tsis tau mus tim lawv lub zos li lawm. Ces txiv ntxawm Pov tseem xav zoj li no. Ces txiv ntxawm Pov thiaj hais kiag rau tus hluas nkauj ntawd hais tias, yog li ces mus tim nej zos los deb deb thiab twb tsis paub nej zoo thiab ces yog li koj twb tuaj txog ntawm no lawm ces koj puas kam nrog kuv nyob no tham ib hmos? Ces tus hluas nkauj kuj teb kiag txiv ntxawm Pov tias, o, yog koj tsis xyeej no, yog koj nyiam kuv no yog nyob los nyob tau mas. Kuv los kuj tsis muaj txiv lawm thiab ces mus los yeej tsis paub mus ua dab tsi thiab mus tim zos los yeej tsis muaj hluas nraug tham ces yog koj nyiam no ces kuv nrog koj nyob no wb sib tham ib hmos los yeej tau. Ces hais tag nrho li ntawd ces nkawd kuj sib tham lawm ntev loo lawm thiab. Ces tus txiv ntxawm ntawd zaum zaum ces ua cas Yoov pheej tos tos tus txiv ntxawm ntawd kawg. Ces tos tos ces tej tes los tej pob ntseg tej ces ua pob liab vog, ho Yoov ces ya vij vij vej vej rau ntawm tej pob tsuas tej sab ntsej muag ntawd los tej ib ce ntawd. Ces tus txiv ntxawm ntawd kuj tsis paub ua cas li. Tus txiv ntxawm no nws kuj hnov hais tias ua cov laus hais tias haus luam yeeb mas Yoov yuav tsis tom. Ces tus txiv ntxawm xav zoj tau li ntawd ces tus txiv ntxawm thiaj nug kiag tus hluas nkauj tias, yog li tus muam, Yoov puas yuav tom koj thiab, cas Yoov yuav tom kuv heev tag npaum li, tej pob ntseg tej tes no ua pob tag li lawm. Tus hluas nkauj thiaj teb kiag txiv ntxawm Pov hais tias, kuv Yoov tom tom thiab sis mas cas twb tsis hnov mob li. Tom tom tab sis mas tom tom ntshe peb nyob nyob ntshe tom tom nws ua pob tag ntshe tsis hnov mob li, tom tom ntshe Yoov tsis xav tom li lawm. Ces tus txiv ntxawm ntawd thiaj tias, yog li ces kuv npaj laib ib pob luam yeeb no, kuv muab pob luam yeeb no hlawv rau es kom Yoov txhob tom tom yom. Tus hluas nkauj, yog koj muaj los hlawv rau kom Yoov txhob tom tom wb mas. Ces tus txiv ntxawm Pov ntawd cia li muab kiag tus luam yeeb ntawd coj los hlawv tsuag tsuag tag nrho. Ces hlawv kiag ib tug ntawd tag nrho ces Yoov twb ntsiag zog lawm, twb tsis tshua muaj lawm. Ces txiv ntxawm saib zoo li tus luam yeeb ntawd twb kub tag lawm, ces nkawd kuj tham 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 twb nkees lawm thiab. Ces tus hluas nkauj ntawd kuj zaum deb deb rau sab nrad, txiv ntxawm Pov zaum rau sab pem lawm. Ces tus txiv ntxawm Pov ntawd kuj rov qab hlawv kiag ib tug luam yeeb rau thiab, ces kuj pob tsuj tsawv tsuj tsawv tsuj tsawv rau ntawm txiv ntxawm Pov. Ces tus txiv ntxawm Pov thiaj hais tias, Ob, tus muam, yog koj tsis xav li cas no sawv los nrog kuv zaum ua ke ze ze pem no es Yoov thiaj tsis tom tom koj. Ces tus hluas nkauj ntawd thiaj xav, Ab, kav liam, kuv zaum ntawm no xwb los yeej tau lawm, Yoov twb tsis tshua tom kuv lawm thiab. Ces txiv ntxawm Pov thiaj li sawv kiag nqa kiag tus luam yeeb mus nrog kiag tus hluas nkauj ntawd zaum sab nrad. Ces tus hluas nkauj ntawd zaum kiag ntawd ces nws hnov kiag cov pa luam yeeb tsw ces zoo li nws twb xob xob nws twb yuav hloov cev lawm, zoo li nws twb ua tsis tau tus pa luam yeeb ntawd tsw li lawm. Ces txiv ntxawm Pov thiaj saib zoo zoo, nws mas nws yog ib tug neeg zoo nkauj, tab sis mas hnub nyoog yeej ze ze li ntawm, ntxiv li twb muaj li ntawm 25 los 26 xyoo ntawd lawm ntag los tus hluas nkauj na. Ces txiv ntxawm Pov thiaj li nrog nws tham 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 ces tus luam yeeb kuj ntev ces txiv ntxawm Pov tseem nrog nws tham thiab ho ke mus kho tus luam yeeb thiab. Ces tsw tsw ces tus hluas nkauj ntawd cia li nyob tsis taus li lauj. Ces tus nkauj ces, Ua cas khaum khaum kuv ib ce ne, yog ua cas lawm? Ces txiv ntxawm Pov thiaj, Ub, yog khaum khaum no tej zaum muaj kab ntsuab tej nyob ze koj mus chwv los yog poob los tshiav pob. Ces txiv ntxawm Pov hais li ntawd tag nrho ces tus hluas nkauj, Ub, zoo li kuv twb tsis tau chwv li na. Ces txiv ntxawm Pov pheej mus kho tus luam yeeb tas zog, ces tsis ciaj ces pheej muab nqus kom ciaj es ncho pa, nqus kom ciaj ces ncho pa rau. Ces txiv ntxawm Pov tig loo rov qab los mus saib, ces tus hluas nkauj ntawd nws twb ua tsis tau lawm ces nws lub cev twb hloov, teb ua kiag rau tus phim nyuj vais plaub hau dawb paug, tib tug kaum ntev tsis ntev, tes taw ces cov rau tes mas ntev li ntev, zaum tib tug zoo cas rau ntawd. Txiv ntxawm Pov tib tig los ces nws rov qab tib hloov ua tus hluas nkauj ntawd. Ces txiv ntxawm Pov saib, cas yog tus hluas nkauj ntawd zaum twb ywm xwb. Ces rov qab tig mus kho tus luam yeeb rau, tib nqus, tso ib nyuag pa. Ces tus hluas nkauj rov qab tib yees ua kiag tus phim nyuj vais ntawd. Ces txiv ntxawm Pov tig loo los mus saib na ua cas yog tus dab phim nyuj vais, ces rov qab tib txwv ua kiag tus hluas nkauj. Ces txiv ntxawm Pov saib, ub, ntshe tus no yuav tsis yog neeg lawm lauj, mas cas zoo nws ua txawv kawg li lawm, muaj tej yam txawv txawv tshwm sim li no tej zaum yuav tsis yog neeg lawm. Txiv ntxawm Pov thiaj li muab kiag tus yeeb nqus kiag tib pas coj los tso ze ze rau ntawm tus hluas nkauj ntawd ib sab ntawd. Ces tus hluas nkauj ntawd tsw rau tus hluas nkauj ntawd ces tus hluas nkauj ntawd yeej ua tsis taus li ntawd, ces nws yuav tsis zoo hloov cev li lawm. Ces nws cia li hais rau txiv ntxawm Pov tias, Ub, txiv ntxawm, kho kuv ib ce heev ces koj nyob no es kuv mus da dej tso es kuv rov qab los wb mam li tham dua. Ces txiv ntxawm Pov tseem xav zoj, Yog koj mus da dej koj ib leeg xwb tsis tau luag no kuv nrog koj mus los pob? Ub, kuv ib leeg xwb tsis ua cas li, tej teb chaws no peb yeej ib txwm nyob ces yeej tsis muaj dab tsi li os, es koj nyob no tos kuv mus da dej tso. Ces tus hluas nkauj ntawd tshawb hlo qhov ntawd rau tom sab qab tsuas tod ces txiv ntxawm Pov ntsia ntsoov mus ploj ntais rau tod ces txiv ntxawm Pov thiaj li nkag kiag ob peb ruam lawv qab rau tod, xauj seb tus hluas nkauj ntawd cas, seb nws yuav mus da dej rau qhov twg, seb nws da dej seb nws hle ris tsho los zoo li cas. Ces tseem mus nyas saib tus hluas nkauj ntawd da dej no, cas ob peb ruam mus ib kiag rau ntawm phab qab tsuas ntawd xauj, ua cas tus hluas nkauj ntawd yog teb tug phim nyuj vais dawb paug, kaus hniav ntawd mas ntev tsis ntev li qhov muag liab ploog, maj mam rhais ruam rau tod lawm. Ces rhais ruam mus ces ke rhais ruam ke txham, ces txham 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 rau tod lawm. Ces txiv ntxawm Pov poob siab nthav ces Cia li ib ce tua tas ces ib rooj phab pob zeb ntawd tsis nti li lawm, cuag txhav rau ntawd li lawm. Ces ua pa hlob pa yau ces cia li tso plhuav ces khiav ceev tsis ceev los mus khaws nkaus tau rab niag phom, ces yuav tua kiag tus phim nyuj vais ntawd ntag. Ces khaws nkaus rab phom khiav ceev ceev los ib kiag rau ntawm qhov qub ntawd ntag, xyab looj rau, xauj seb nws puas tseem nyob lawm. Ua cas xauj kiag no cas cia li ploj lawm. Ces kab looj teeb saib, ua tsis pom qhov twg li lawm, xyov yog ua li cas ho pawv li lawm. Ces txiv ntxawm Pov yeej xav hais tias tej zaum nws yeej khiav lawm. Ces txiv ntxawm Pov thiaj los mus zaum kiag rau ntawm pob zeb. Ua cas rov qab los dua lawm thiab. Tus hluas nkauj rov qab yog tus hluas nkauj zoo zoo nkauj los kiag tod los lawm ntag. Los ces los twb yuav los txog kiag ntawm txiv ntxawm Pov. Ces txiv ntxawm Pov niag luam yeeb los yeej tseem pob tsuj tsawv tsuj tsawv thiab, ces tus hluas nkauj maj mam los, ob peb nyuag ruam tseem nres lawm. Ces los los ob peb nyuag ruam ces tseem nres lawm. Ces txiv ntxawm Pov yeej xoom xaim rau tus no li lawm ntag, hais tias yeej yog ib tug uas phim nyuj vais li lawm, zaum no ces ntshe yuav khiav tsis dim li lawm. Ces txiv Pov yeej xav kawg nkaus tsis paub yuav ua cas li lawm. Ces txiv ntxawm Pov, thaum nws mus da dej txiv ntxawm Pov twb muab txiv ntxawm Pov rab riam coj mus hlawv liab liab rau hauv qhov cub, es npaj ib co mos txwv hluav taws coj los tso rau nws hnab ris lawm, muab nrab phom coj los puag lawm. Es npaj seb tus phim nyuj vais no nws los seb nws yuav ua li cas rau txiv ntxawm Pov no ntag. Ces txiv ntxawm Pov thiaj rov qab los zaum twj ywm saib zoo zoo tus hluas nkauj los, ces nws ke los ke saib txiv ntxawm Pov ces nres lawm. Saib ces ob peb nyuag ruam ces nres saib lawm. Ces txiv ntxawm Pov tias, Ua li cas koj twb da dej los los? Yog los ces los zaum ntawm no es kuv yuav nrog koj tham. Ces tus hluas nkauj ntawd xoom xaim lauj, tias tej zaum yog txiv ntxawm Pov nws tau nyas tus hluas nkauj ntawd mus da dej lawm no ntag. Ces tus hluas nkauj ntawd xoom xaim ces tus hluas nkauj ntawd thiaj li thaub qab ceev ceev ob peb ruam rau sab tom qab pob zeb tod dua lawm thiab. Ces txiv ntxawm Pov yeej xav ub, tej zaum nws yeej paub lawm thiab. Ces txiv ntxawm Pov thiaj rhais loo ob peb ruam ceev ceev mus ib nus phab pob zeb ntawd, yog pom seb nws ua li cas. Ces xauj kiag na, tab tom hloov cev ua kiag tus phim nyuj vais dawb paug, ces hnov kiag lub suab phim nyuj vais qw ces tsuas hnov cov hav zoov ntawd vig vag vag lawm xwb lauj. Ces tej pob tsuas saud ces pob zeb dig dig dawg dawg dig dig dawg dawg. Ces tus txiv ntxawm Pov no nws kuj yog ib tug neeg nws kuj ua tsis tau ua li cas rau tus phim nyuj vais no thiab. Ces tus phim nyuj vais no los nws kuj tsis muaj peev xwm yuav ua tau li cas rau tus txiv ntxawm Pov no thiab. Tus txiv ntxawm Pov no thiaj li xauj kiag ces tib tug phim nyuj vais mas qw nrov tsis nrov rau ncauj loj tsis loj li kaus dawb paug xwb. Ces txiv ntxawm Pov cia li xyab loo phom rau ces tsom zoo zoo, tab tom yuav nyem kiag tus qeb rau ntag. Saib zoo zoo tsom ncaj li ncaj los nws taub hau xwb lauj. Ces cia li teb phom rau ces tus phim nyuj vais no cia li ploj ntais qhov ntawd lawm. Ces lub mos txwv hluav taws ces ya teb lub pob zeb sab tid ua txim liab vog xwb, yeej tsis pom tus phim nyuj vais ntawd li. Tus phim nyuj vais ntawd cia li ploj rau qhov twg li lawm. Tag nrho lub suab ntawd ces hnov ib lub suab hov ib ib pog saum roob, ces hnov vig vig vag vag ces ri ri ruag ruag ib ib rau pog saum roob ces cia li ntsiag kiag rau saud ces hnov cua loj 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 dhau plaws rau sab roob sab tid ces cia li cua cia li tu kiag lawm. Ces txiv ntxawm Pov cia li rov qab los txog ntua ntawm chaw, ces twb npaj kiag lub hnab es yuav ev los mus tsev lawm ntag. Ces khaws nkaus lub hnab coj los ev ces xav zoj, ob, ntshe tsaus ntuj tav tsam no lawm ces ntshe yuav mus los ntshe yuav mus tsis txog twg lawm. Es mus deb deb ntawm txiv ntxawm Pov nyob ntawd mas rov qab rau puag nraum txiv ntxawm Pov lub tsheb cav mas tseem yog ib tav su ntawd mas thiaj yuav txog. Ces los ntawm tsheb cav ntawd los mus tsev ces tseem ib tav su thiab ces mam li txog tsev. Ces txiv ntxawm Pov xav xav ub deb dhau lawm thiab ib leeg xwb ces ntshe yuav tsis zoo mus. Ces zoo ntawm no ces zoo li tus tsiaj phem no nws twb ho khiav lawm. Ces cia so rau ntawm no ib hmos kaj ntug tag kis mam li ho mus tsev los. Ces txiv ntxawm Pov thiaj ua siab los mus pw rau ntawd yeej tsis tsaug zog kiag li. Tsuas lam zaum ib rau ntawm phab pob zeb ntawd muab rab phom coj los puag yeej tsis tsaug zog ib hmos. Ces twb pw ib hmos ntawd kuj tsis muaj dab tsi tshwm sim li thiab. Ces twb kaj ntug lawm ces txiv ntxawm Pov thiaj li tau rov qab los mus tsev lawm. Ces nyob rau npaj no ces txiv ntxawm Pov yeej tua tsis tau ib tug tsiaj dab tsi li. Ces txiv ntxawm Pov thiaj li rov qab los mus tsev, ces los mus txog tsev ces twb nyob tau ob peb hlis tom qab no kuj tsis muaj dab tsi tshwm sim. Ces twb tau li ib ntus ntawd lawm. Ces txiv ntxawm Pov cia li hnov muaj muaj mob, mob mob nws lub hauv siab, mob cuag li neeg ua dab tom li. Ces nyob nyob ces cia li mob tej zag heev heev uas cia li yuav tuag li lauj. Ces txiv ntxawm Pov poj niam me nyuam yeej tsis paub yuav ua li cas li lawm. Hu tsawg thaj neeb tuaj ua neeb saib los yeej tsis tau li, yeej tsis zoo li. Tseem coj mus nrhiav tshuaj rau los yeej tsis ntxim, coj mus hoo maum coj mus kuaj tag los yeej tsis pom ua cas li thiab. Ces kawg kev lauj, ces thiaj coj mus saib. Coj mus saib ces lawv kuj saib pom ces lawv kuj hais qhia rau tus txiv ntxawm Pov no tus poj niam hais tias yog txiv ntxawm Pov tau mus nrhiav rau ib yam tsiaj phem tsiaj tsis zoo lawm. Lawv tau los thab los zes txiv ntxawm Pov, ua rau txiv ntxawm Pov tau ntshai me ntsis lawm. Ces lawv kuj saib pom li ntawd ces kuj nyob tau ib ntus tom qab no txiv ntxawm Pov kuj yog muaj zog tuaj lawm. Ces lawv kuj tau mus kom lawv tuaj ua neeb muab txiv ntxawm Pov kho, lawv muaj ib tug me tsiaj los tuav tseev txiv ntxawm Pov. Ces lawv kuj tau mus hu tau ib thaj neeb tuaj kho txiv ntxawm Pov, kom muab nws tej me tsiaj qus quas tag nrho. Ces txiv ntxawm Pov nws kuj tau zoo los lawm. Ces thaum nws zoo los lawm ces nws yeej tsis muaj hmoo mus yos tsiaj los yeej tsis ntsib tsiaj li lawm, vim lawv ua thaj neeb no ces lawv muab nws tej me tsiaj qus quas tag nrho, yeej tsis muaj ib tug me tsiaj qus nyob ze nws li lawm. Ces yog li ntawd zaj sab sij huam los yog zaj dab neeg no kuv tsuas muab tham los mus xaus li no xwb yom. Txawm kuv muab tham tau tsis yog tsis zoo los thov peb cov mloog los yog cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg peb txhob muab ntaus nqi li cas thiab yom. Tsuas muab tham rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem nyob rau sij hawm no xwb. Yog li ntawd, muaj sij hawm sau tau zaj tshiab los kuv mam li ho tham rau peb tau mloog nyob rau lub sij hawm tom ntej no thiab. Ntawd ua tsaug ntau rau nej ib tsoom mloog txhua leej txhua tus.